Суал буго. Гьа. Доб бикъараб батаниги, бахъараб батаниги, доб бецӀизе гьанже бокьараб мехалъ доб лъалев гьечӀони досул боцӀул бетӀергьан. Гьа, чияр жо бугонани бикъун нилъеца. Гьа, мисалалъе, цебе заманаялъ бикъун букӀине бегьула особ. МугӀрул шобазда батараб ятла жо хъвезе бегьула чияс, ос бачун хъвезе бегьула. Хазаинги лъалей гьечӀо, щиб абизе кколеб? Гьанже гьагъадинаб бакӀалда нилъеда бихьизаб буго цо гьагъаб нилъеца хъаз бикъараб жо гьечӀищ, нилъ бикъараб жо лъалеб буго, хазаинги лъалей гьечӀо, гьаб жо кьезе ккола нилъеца цо мискинчиясе, ялъуни мажгиталъе, ялъуни цо гӀамма пользование бакӀ унарищ, лъикӀаб рахъалде буссинабизе ккола, Аллагьасда цеве щвараб къоялъ дов хазаин вачӀинарищ хадуб хасаб доб тӀалаб гьабизе. Гьебмехалъ досухъе бецӀизе нахъа кьезе букӀине, цӀунизе кьолеб, банкалда цӀунизе кьолеб гӀарац гӀадин, цӀунизе кьолеб жоялъул нияталда. Аллагьасда цеве щвараб мехалъ, нахъ буссинабизе букӀине цӀунизе кьолеб кьеялъул нияталда, мажгиталде, мадрасаялде, нухалъе, кьоялъе, лъадае, гьадав чиясдаса ниятги гьабун, дов чиясдаса байтулмалалъе абун ниятги гьабун. Дов чиясда цӀарги лъалеб гьечӀонани гьедин абизе ккола. Дов чиясда цӀарги лъалеб гьечӀонани. Мисалалъе, гьанже дуда лъалев вугони, мисалалъе, пуланав ГӀасав росулъаса ГӀалихъа, ГӀалил оц бикъун букӀана дуца. Дов чиги хвана. Гьанже щиб абизе кколеб дуца? Гьадав чиясул доб хӀакъ бецӀизе бокьун бугони оц, дов чиясул ирсилал нахъе ругел чагӀиги цӀехун дозухъе кьезе ккола доб. Ялъуни дол дозаса хӀалал тӀалаб гьабизе ккола. Дов хвараб мехалъ, гъосул бетӀергьанлъи уна гъосул ирсилазухъе.